Un día lluvioso aquí en la ciudad de Nueva York, este martes 23 de diciembre del 2025. Vamos a llegar a la iglesia Monte Carmelo, aquí en el Bronx, en la ciudad de Nueva York, que cada año es costumbre colocar el pesebre frente a la iglesia con animales y actores reales en el pesebre. Así es que vamos a llegar allá para tomar algunas imágenes.
para comprarle a los niños para el día de la Navidad, los regalos. Me gustan los regalos educativos. Miren cuántas flores hermosas hay ahí. Esto es un 23 de diciembre, caminando por el barrio italiano del Bronx, lloviendo. Miren, pero Nueva York no se para por lluvia. No se para. Miren qué larga fila ya. Dice Casa de la Mozzarella. Aquí hay mucho negocio, obviamente, italiano. Y hoy pues también la gente anda comprando. Paraguas en manos, botas y un coat fuerte porque está bien frío hoy. 30 grados temperatura. Cambió la luz ahora. Es el turno de nosotros los peatones. Es una larga línea para comprar mozzarella. Queso mozzarella. Miren. Me salió una pizza. Repleto comiendo pizza. Por supuesto, no se puede quedar. Es una cantina, dice. Y una jirafa. El barrio en Navidad. La carne. Bueno, que hay de todo para las fiestas navideñas. Mira, hay una línea también larga para comprar. Y por supuesto los parqueos difíciles. Sorry. Vamos a entrar allí, gente, a ver si conseguimos algo. Ahí están los pasteles decorados, la galletita de jengibre de Navidad. Mira que santa tan hermoso, cocinero, un chef. Para los dulceros. Mira aquí, seguimos con santa. Ahí está el pesebre. Ahí está la policía en YPD de Nueva York. Y allá está la iglesia Monte Carmelo con el pesebre. Esto es martes 23 de diciembre del 2025. Ligeramente lloviendo. Durante todo el día hemos tenido que protegernos del frío y de la lluvia. Vamos a esperar. Los taxis. Ya cambió la luz. Estos pasoleros también. No
una oficina del correo, ahí el post office. United States Post Office. Mira qué bonitos esos arbolitos. Me encanta la decoración navideña. Mira qué hermosa. Todo de Navidad. Yo amo esta temporada. Y la basura, por supuesto, no se puede comer, al igual que los perros. La gente poniéndose bonitillo para las fiestas de Nochebuena y Navidad en las peluquerías. Y trabajando mucho en los comercios.